Iopa pene 3. Tē tātara noa ra Iopa i te mahana i fānau mai ai ʻoia ra. I muri aʻe i te reira, ʻua parau maira te vaha o Iopa, e ʻua tātara ihora i te mahana i fānau ai ʻoia. ʻUa parau ihora Iopa, nā ʻō aʻera: ʻUa mau te mahana i fānau ai au nei, e te ruʻi i parauhia ai ē, ʻua tō, e tamaroa. ʻIa riro ia mahana ei pōiri, e aha roa te Atua ia nā niʻa mai i te hiʻo, e aha roa te māramarama ʻia hitihia mai i niʻa i te reira. ʻIa riro roa ia i te pōiri e te marū pohe, ʻia hohorahia mai te ata i niʻa i te reira, e ʻia mehamehahia i te ata pātiri o te reira ruʻi. ʻIa riro roa ia i te pōiri, ʻeiaha ia ʻāpitihia mai i te mau mahana atoʻa o te matahiti, e ʻeiaha ia faʻaōhia mai i roto i te taiʻoraʻa o te mau marama. Inaha, ʻia tuʻu-ā-roa-hia ia ruʻi i te ano, e aha te ʻoaʻoa taʻata fānau ʻia ō mai i reira. Nā rātou e tātara, nā tei tātara i te mahana, nā tei ʻite i te faʻaara ia Reviatana. Tōna fetiʻa ahiahi, ʻia mohimohi ia, ʻia tīaʻi hoʻi i te māramarama. E ʻeiaha roa ia, e te māramarama o te poʻipoʻi, ʻeiaha roa ia ʻitea. Nō te mea, ʻaore i ʻōpani te ʻōpū iāʻu, ʻaore hoʻi i huna ʻē atu i te ʻoto o tōʻu nei mata. E aha vau i ʻore i pohe ai i te fānauraʻa ra? I ʻore i pohe ai au mai roto mai i te ʻōpū? E aha i tīaʻi mai ai nā ufa iāʻu? E nā ū hoʻi ʻia ʻotehia e au ra? ʻUa faʻaea ia vau i reira mā te māmū, ʻua tīraha ia vau i raro, e ʻua maʻiri tōʻu taʻoto. Mātou e te hui ariʻi e te mau taʻata parau o te ao nei, ʻo tei patu i te mau vāhi moemoe nō rātou. Mātou e te hui ariʻi, rātou te taoʻa ra, e ʻauro, e tei ʻī i tō rātou mau fare i te ʻārio. ʻUa riro ia vau e mea taʻahia moʻe noa ra. Mai te ʻaruʻaru ʻaore i ʻite i te māramarama. E ʻore te paieti ʻore e haʻuti mai i reira. E i reira te rohirohi e faʻaea maite ai. I reira te mau tītī e au maite ai i te taʻotoraʻa. E ʻore hoʻi e ʻite i te reo o te faʻahepo. I reira te rahi e te iti e faito atoʻa ai. E ʻua tiʻamā mai te tāvini i tōna fatu. E aha i hōroʻahia mai ai te māramarama i te ʻati ra, e te ora i te feiā i ahoaho te vārua ra? I te nounou i te pohe, e ʻaita i te ʻimi hua, e iti i te ʻimi i te taoʻa hunahia ra, i te ʻoaʻoa e tae noa atu i te ʻauʻauā noa. E ʻua ʻite anaʻe ia rātou te ʻāpoʻo ra, ʻua ʻūmere noa ia. I te taʻata i haʻamoʻehia tōna ʻēʻa, i te auahia e te Atua e ʻati noa aʻe. ʻUa nā mua hoʻi tāʻu, ʻoia i tāʻu nei māʻa, e tē maniʻi noa nei tōʻu ʻoto mai te pape, ʻo tāʻu mau hoʻi i mataʻu ra, tei roʻohia mai ia e au, e tāʻu hoʻi riʻariʻa ra, ʻo tei ʻiri mai ia i niʻa iāʻu. ʻAita roa ʻoʻu e hau, ʻaita roa ʻaʻu e māmū noa, e ʻaita roa e tuʻutuʻuraʻa iāʻu, ʻa tupu mai ai taua pohe nōʻu nei. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.